aso na kanya mating kapampangan. Kayo pong manungkulan at kayong taong balen, atin ko pong buring sabyan at pabalo kongan. Ing pamagtrapik keng dalan ay biru-birong daptan. Nung manalde kamu abe simple among sabyan. Nung magtrapik ka keng sentro, dalanan daring motoristo, itang buri ko pong amano, ketang pakurus akan to. Atin kang patok nangan, atin ka rin palampasan, at atin kang sesenyasan, atin ka naman susurbatuan. Minsan po stop muna, sakan kay kang patok nangan, hanggang aking milagpasya, ketang hanggang ang distansya, anya pala milagpasya, makalawe kay ka, lalakad dyan sa kena, cellphone yung pipindutan na. At nung mamasada neman, sakin kay kang paabantyan, sumawa kang susurbato, abe ko nakasikaso, makanano na kang sikaso, makabalikid jaket ang kanto, pangulay tano detang tao, agkatano pong pasahero. Adyang kapalyan-palyan ng ado, makobra na din po din abe ko. Adyang mga dulog kami balat, pa mag-traffic pa rin kekeng lingap. Minsan pa nandaman mo yung balilyo, at sasakit siya yung buntok mo. Pauli na mo punit ang sobraya, kapali aslag iningaldo. Otang panahon naman ning kauran, makanyan mo naman gagampanan, adyang makalbugya pa yung dalan, mag-traffic ka rin adyang mumuran. Mo naman puburing lakwan, den saken mibuk no laking dalan, alang milabas metong man, oling alang mi pamyedalan. Karen naman pong manungkulan, saken dake kang tandanan, istungali mula sa luduan, abe sermon ning kekang damdaman, anyang minsan po in-stop ke, kuwapansinan ng opisyalis ya, Diyos ko may naglus keng puso ko, palmurang besibas na kanako. Kayo naman pong kaya beming, makipag-obra munisipyo, aliko sa mimimwa ke kami, nung minsan na stop da kayo, at nung atin kaming dekap lisensya, karen ke kayo pong kakilala, yupo sana'y tapagkasala, gagawan mi mo pong kekeng obra.